Tipra Mothani sikla bedek YTF rok tabuk borok thwngrwng hapharo simi no kha kochomwi tongya, borok tabuk amchai tong kwchang narwknani bagwi bo sak tharlaijak. Tei aboni logi logi phekjaknai manwi chanai rok tabukni sikla rokno lam hamyani norwi kaham lamao tubuna bagwi kwrwng kwrwng thaio thwngmung mwthwng tongmani haino tabuk Khumulwng amchaio bo haino bulai toklai walai suklai kwrwi khlaiwi tong kwchang halogo tongbainani kobokmungno twino YTF ni phachingtwi kaisa kotor bike rally songchajakha. Khumulwngni motor stand ni simi chengjakha o bike rally tei Khumulwng amchai kitingwi simino khlaijaknai o bike rally tei Khumulwngo tong kwchang halok narwknani bagwino kaisa awaimung twino o bike rally songchajakha. Bike rally o manjakha West District President Jiten Debbarma, tongkha YTF ni President Suraj Debbarma no khobwi kubuni YTF ni juda juda adongrok. Tei naitongnai joto hasteni lukurokno. Tini oro Khumulwng syndicate o chini YTF bai ringjak je bike rally o phaimani mul karon hwnkhe, kisu din age ba koyek din romwi o Khumulwng amchaio, bishes khlai chini TTAADC headquarter Khumulwng o kisu kisu duskriti rok chini o jagani peaceful je tongwi tongmani, ekta santi sristi khe tongwi tongmani, obono bongo khlainani bagwi koyekta chokranto chalokha ba koyekta borok nijera nijera moddhe no borok ama hai khe khlai lai chini Tipra Mothani je kormi rok mungwi je oro elaka no nai tongnai, amo hai borok ni mungwi false allegation rok, case rok rwma rok chwng khnakha. Hwnkhe abo hai rokno karwibo o jaga o borok ni activity tei uanasuk kaham hai chwng nukya. Se karon chwng tini o jaga o chini YTF ni bisingtwi khlainai chwng o area no jate chwng peaceful tongnani bagwi chwng tini joto lukurokno chwng barta rwnani thangwi tongo je Khumulwng elaka tabuk Tipra Mothani ruling government o choli tongma ba chwng Tipra Mothani wngwi o jaga o chwng peacefully maintain khlainani bagwi joto mansak chwng chai tonglainai. A message no rwnani bagwi tini joto sikla rok kuthum laijak. Aboni bagwi no chwng tini o jaga kuthum laijak. Internal source ni bisingtwi to abo chwng tabsa bodo chini thani to sokpaiya kho, haiphano chwng je bisingtwi khobor manmani chini Tipra Mothani o jagani je active leader o jaga je nai tongnai, khoroknwi khoroktham mungwi borok case khlaikha hinwi chwng khnakha. Haiphano borok chwngno asas khlaio je borok abono, mane abo false hinwi borok bo niji gosi nago. Ar tongmano abono action wngkha khe aboni porinamo kintu agami dino kintu onek udahoron wngwi mano. Abo hai tei. Tini ki bike rally da tongnai abo tamo bo? Bike rally wngnai se o jaga o. Oro ni simi bwswk jora rok? Chwng je Khumulwng je tabuk, tamni bono headquarter ni complex, obono chwng motamuti jotono cover khainai o jaga ni bisingtwi no, tai media ni bisingtwi chwng peaceful chwng naio, agibo naio, tabukbo naio, chwng agami dino chwng peaceful no chwng tonnai. Ei Khumulwng jotoni Khumulwng, o Khumulwng kha ekta peaceful jaga, o jaga o joto phatarni phainai rok, to oroni borok joto no chwng o jaga o kwthalai tonglaina nangnai, omo hai no chwng o rally ni bisingtwi chwng barta rwnai. Hambai. Tini bwswrok bike rok wngna tini je? O jaga chwng tini actually chwng kunu press meet bo khlaiya, chwng kunu kebono chwng invite bo khlaiya. Haiphano chwng o jaga o chini YTF chini president tongo o jaga bortoman. Omo miya uskango chwng salaikha je chwng Khumulwngo kaisa chwng peace ni kaisa barta rwna nango, mane peaceful ni kaisa message rwna nango hinwi chwng ekmatro uansuk laima bai simi se o jaga o chini YTF ni jara bike gwnang rok, bike kwrwi phano buini bike o kaui ama hwnkhe tini o jaga je phaimani nukmani mote no o jaga o prai 1000 ni upor o jaga tabuk jora twi phaikha. Chini rally to tai adha ghonta rok ni pore chwng wngnai, hoito chwng 2000 rok khai oro gate rwna nangnai. Hambai chini joto media song. Tini chwng oro Khumulwng syndicate o kaisa YTF ni bwkhaktwi kaisa bike rally. Tamni bai o bike rally hwnle I think chini Honorable District President bo sai kwlangkha. Je chwng o amchaio bike rally wngmani karon tei chwng chini bwskangni je awareness, chini public, chini tong kosong, chini kusum kusum chai thani chini bubagra bosong Tiprasa rokno twi kaisa chwng, kaisa oro kaisa kuno peaceful ni bisingtwi je bwskango kaham kwrwng khe jotono o Khumulwng, Tiprasani Khumulwng, Tiprasani bisingtwi kaisa unity, kaisa spread khaina nai tongo. A unity a thansani o rally hai se. Aboni bagwi oro tini kuno wngyawi oro tini just violence wngyawi oro kaham khe peaceful rally khaijaknai just Khumulwng complex headquarter o joto jaga o je oro je tongmani chwng oro phaijai tabuk chini joto warriors rok. Naidi sob somoi no chini bwskangni lamani bagwi borok sob somoi ready tongo hai se. Within just one day, salsani bisingtwi no chwng o bike rally songjakmani tini joto ready wngwi tini jaga jaga ni chini joto YTF rok tini oro ready wngwi borok jotono phai tongo hai se. Tamni hinba chwng naio Khumulwng tong kwchang tongnani wngthung. Bwskango oro kebo oino dol khaiwi, oino kisisa biyang biyang khaiwi oro jeta violence srishti khaimano twi abo YTF sob somoi bwskang abogwi amo hai rokno mwthangna bagwi chwng sal brum brum tiyar tong hai se. Abo tini simiya, khwna simiya, sal brum brum no chwng ready tong hai se. Karon chwng naio chini o Khumulwng amchaio Takarjola, Mandai amhai kwrwng kwrwng jagao je gana gini je tongma jagao o jaga amhai violence wng tong hwnkhe violence kebo hamjakya hai se. Kintu amhai wngnani thangwi tong hwnkhe ang koinai amhai jara jara borok tongnai rokno amhaino totally stop khainani wngthung. Haiya hwnkhe jotono bahan bwthwini borok kebo siring tonglai malai glak hai se. Amo bagwi chwng naio, norok jotono saimano public ni mokolo tongo, media ni bisingtwi bo saimano, jephru Tipra Motha ADC o government form khaiphuru simi violence bwswk joratwi wngkha, bwswk joratwi wngya abono jotono nukha na hai se. Abono baino chwng amhai violence rokno chwng naiya, chini mul manthai, chini je naikol naharmung Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland yakheba constitutional solution Tiprasa nani abo chini main focus. And YTF sudu political party simiya, chwng socially bahino chwng public no chwng joto juk je mansa chwng help khai tong hai se. Am bagwi jekunu somoyo public ni ba chini Tiprasa ni wngwi jekunu wngkha khe ah jaga YTF bachao hai se. Abo no jotono saimano. Abo bai chwng tini oro peaceful bike rally khainai, peaceful bike rally khaimani bisingtwi okthokya oro mai khopsa chalai chwng oro phulkha. Bike rally boroni simi? Tabuk chwng o jaga o thaini simi no, Syndicate ni simi thangwi, yang Joy Gobind dike thangwi, Joy Gobind ni simi phaiwi, park ni phaiwi, yakung thangwi, teisa wngkha phaiwi, Kosom Kuchu, teisa oro phaiwi, mai chaphai phailai.